Servus, Lajči, gledaš moju šešir, ha? To pravo iz Indiju, jeste, to poslala meni moja teča. Njegova tata i moja tata, to dve rođena sestra. No, ja sad čučim u šaši, znaš, sa ovo šeširo, pušku, i čekam, dođeju 17 pataki, znaš, dođeju tu, evo, 16, 17, dođeju, plivaju, znaš, tam čutim, pst, onda šunjaju, šunjaju, onda ide, ja čekam, zato što volim da u jedan liniju kad me ređaju, onda kad opalim se ovaj moj puško, znaš, sa 12, kao ti zankateš, to sitno sačmo kako biber, to čim, odmah sve potamanim njega, sad čekam, onda šunjam polako, kroz vodu, tako do ovde, zaronim skroz, samo jedan oko napoje, to derezga po meni, kao ono malo krokodil, kako zove ono? Oligator, jeste. A kao oligator, izađem s puškom, dum, opalim, 9 patke, odmah pao je mrtvo, ovi 12 predao je. Taki sam ja zajeban lovac, pardon.